Mandai RD block ni luajimung bai saktharmung bai Tipra Motha Party achaimani sal eba kheba songchamani sal palaijakha Mandai Stadium ni simi Khorang Hall jora rally khlaimani bisingtwi. O salni Tipra Motha Party achaimani sal palaithani o thangwi manjagwi kha TTAADC ni chairman Jagadish Debbarma, tongkha MLA Swapna Debbarma, Mandai Block President Tony Debbarma no khobwi kubuni juda juda Tipra Mothani adongrok tei Tipra Motha songchamani eba achaimani salo Tipra Motha Party no twi no nangkukmani kok bo haino narwk laikha manjaknai. Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Tini foundation salo khorang sini kherek khorang naisa chini choba choli. Tini foundation salo khorang. Hai ka chini choba choli. Hai ka chini choba choli. Bubagra long live! Bubagra long live! Hai ka chini choba cholinai! Hai ka chini choba cholinai! Thwi nangkha thwi rinai, Greater Tipraland swnamnai! Thwi nangkha thwi rinai, Greater Tipraland swnamnai! Foundation salo khorang tisani Greater Tipraland masa chini choba cholinai! Foundation dino khorang tisani Greater Tipraland masa chini choba cholinai! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Tipra Motha bai jati ni rally o dole dole phaibai se. Tipra Motha bai jati ni rally o dole dole phaibai se. No rest. No Greater Tipraland, no rest. No Greater Tipraland, no rest. Thwi nangkha thwi rinai, Greater Tipraland swnamnai. Thwi nangkha thwi rinai, Greater Tipraland swnamnai. TISF long live! TWF long live! Tini foundation sini khorang sini Greater Tipraland sak chini choba cholinai. Tini foundation sini khorang sini Greater Tipraland sak chini choba cholinai. Tiprasa Accord dagdi dagdi bastobayan khe chini choba cholinai. Tiprasa Accord dagdi dagdi bastobayan khe chini choba cholinai. Bubagra long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! TWF long live! YTF long live! TISF long live! Tiprasa Accord dagdi dagdi bastobayan khe chini choba. Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TISF long live! Long live, long live! YTF. Tipra Motha thanai 2001 ni siming, sorry, 21 ni siming je 5th February ni siming chwng je chini foundation day palai phimani, taklai bo haino hai chwng Mandai Khorang Hall o palai thang tongo. O palai tini chwngno logi rw phaikha chini TTAADC ni chairman borom gwnang sir Jagadish Debbarma, teibo tongo chini Mandai ni MLA borom gwnang madam Swapna Debbarma, omo hai khe YTF ni president, central ni GS, omo hai khe chini joto dignitaries phai sokphaijak, former president district ni, omo hai khe jotono chini oro phai sokphaijak. Chwng tini hall o panda khlai tongo, tabukno chwng flag hoisting khai paidrop. Chwng tini bubagrano chwng diyaiwi tei mwtai thani chwng suri laiwi chwng tabuk hall o hapnai, hall o hapmani yagulo chini program chengnai. Program chwng tini chwngno logi rwi tongo haino hai chini sir song. Hwnkhe sir song khuktwi chwng khwnanai chini Tipra Mothani je further chini tamo tamo chini uansukma tong. Bubagra chini bagwi tamo tubui tong, tubuya tong, abo chwng jotono tabuk khwnalainai. Phaidi hwnkhe jora kisa rwnai sir no bo, sir bo kisa sir. Tipra Motha Foundation Day, chini Mandai Block President rok no briefing khaikha, rally khlai laikha. Tabuk chwng hall o chini main program wngnai, boni swkang Tipra Motha, TWF, YTF, TF ni banner chwng tisa laikha. Amtwi khaino tini chini Bubagrani Tipra Mothani core je demand, no Greater Tipraland, no rest. Chwng separate Tipraland ba separate Greater Tipraland sara thangmaya. O message no tei waisa chini hasteni jotto lukurokno chwng yapharnani bagwi, message rwnani bagwi haste rwgwi jotto block no tini hohom dodom khai Tipra Mothani fourth Foundation Day chwng celebration khlai tongo. Tabuk hall o chini mul mul kokrokno norok wngkha video tei nongni news channel ni bisingtwi hasteni chini Tiprasarokno norok message pathokdi. Hambai. Bwswrok tini lukurok twi rally khailai khna tini? Chwng to emne abo to hall bwswk chikon no saimano. chini target je namani chini tongo, 1000 above chini jotono nugwi chwng amtwi khe target najak. Hambai. Ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Foundation Day long live. Long live, long live. Tipra Motha ni Foundation Day long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live, long live. Bubagra ki. Hambai. Pura sakrano chwng borom rwi tongo tabuk. Borom rwlainai. Tei joto phai manjak phaijak chini oro tangkhe bungsong yaphang khoroknwi tapokdi chini senior citizen chini dophani bagwi o anchalik party no borokni twi no chwng tini twi tulma bai borokni twi no chwng tini o jaga achuk.